Vous direz que les mots éperdument me grisent, et que j'y crois goûter le vin de l'infini, et que la voix me manque et que mon chant se brise à ces sortes de litanies. C'est possible, après tout, que les rimes m'entraînent, et que mon chapelet soit de grains de pavot, car, tyranniquement, si la musique est reine, qu'est-ce que la parole vaut? C'est possible, après tout, qu'à parler politique, sur le rythme royal du vers alexandrin, le poème se meure et tout soit rhétorique dans le langage souverain. C'est possible, après tout, que j'ai perdu le sens, qu'au soleil comparé le parti soit dément, qu'il y ait de ma part simplement indécence à donner ça pour argument. Pourquoi, d'où Lucifer, en ce siècle où nous sommes, où la Vierge et les saints ont des habits dorés, le chant nouveau déjà qui s'élève des hommes n'aurait-il pas l'accent sacré? J'ai souvent envié le vers de Paul Claudel, quand sur nos fusillés se levait le destin. Pourquoi n'auraient-ils pas à leurs épaules d'ailes les martyrs, couleur de malin? Ainsi que des oiseaux, je clouerai sur nos porches, pour que l'amour du peuple y soit de flamme écrit, tes mots ensanglantés, comme un cœur qu'on écorche. Thérèse d'Avila, tes cris. Nous aurons des métros comme des basiliques, des gloires flamberont sur les toits ouvriers, et le bonheur de tous sur les places publiques psalmodiera son Kyrie. Mais non, cette espérance énorme, cette aurore, n'a pas comme le ciel des adorations, droit à tout le bazar de l'ode aux métaphores, droit à la disproportion. Elle n'a pas le droit à ses apothéoses, hommages à ses pieds, posant l'or et l'encens. Elle n'a pas le droit au parfum de la rose, aux sanglots de l'orgue puissant. Cependant, on lui tend comme au Christ des peintures, cette éponge de fiel dont les soldats riaient. Cependant, elle montre au milieu des tortures un bel Yanis à l'œillet. Si les premiers chrétiens, au mur des catacombes, dessinaient d'une main malhabile un poisson, nous portons dans la rue, à nos pas, des palombes, comme on en voit dans les chansons. Nous avons devant nous des voûtes cathédrales. Voyez, voyez déjà le seuil et le parvis, et servent à l'avenir la langue magistrale qui Dieu si bien servit. Le travail et l'amour changent le chant mystique, et tout dépend vers qui s'élève l'hosanna. Je ne crains pas les mots dont on fit des cantiques, on boit dans le verre qu'on a. Tu marches devant toi, sur la route des princes, avenir à qui rien n'est lointain paradis. Tu construiras ta vie aussi belle que Reims, quand Jeanne y vint un samedi. La nouvelle parole et les anciens poèmes marieront la lumière à travers leurs vitraux. Voici tout ce que j'ai, voici tout ce que j'aime. C'est peu, mais l'on dit que c'est trop. Qu'importe ce qu'on dit lorsque l'avenir sonne, prends tout ce que tu veux. Avenir sous mon toit, ouvre cette poitrine et prends. Je te le donne. Cela s'appelle un cœur. C'est rouge. Et c'est à toi. Elle rêvait. Rêver est souvent une étude. Je la voyais aller venir dans la maison. Dans la maison, tout se faisait à l'habitude. L'habitude aux rêveurs est seconde raison. Elle rêvait. Allez, venez, mettez la table. S'inquiéter de tout avec des mots absents. Semblait comme toujours de tout être comptable. Et sa main caressait les chiens noirs en passant. Elle rêvait. Je lui connais cet air du rêve. On ne fait que la voir alors qu'elle est partie. Et quand le hasard veut que son regard se lève, elle a ses yeux d'enfant pour un jour de sortie. Elle a ses plus grands yeux. Elle a ses yeux du soir. Elle a ses yeux du soir quand personne n'est là. Ce que, comme un voleur, je surprends au miroir, et dont, m'apercevant, elle voile l'éclat. Elle rêvait, secrète,
Et c'était par excuse qu'elle parlait d'un cœur indifférent à soi. Elle avait à me fuir, l'invention des ruses, et sa robe n'était qu'un murmure de soie. Elle rêvait. Son rêve est parfois une fièvre, une aventure, un drame, un roman jamais lu, un qui devinerait au tremblement des lèvres la musique muette, et dont je suis exclu. Et donc elle rêvait, je ne sais quelle image habitait sa semblance et l'anima soudain. Où t'en vas-tu, mon âme? Où t'en vas-tu, sauvage? Je l'ai prise à pleurer, dans le fond du jardin. Et donc elle rêvait de quelque histoire triste. Le ciel, traîtreusement, fraîchissait sur ses pas. Tu n'as pas mis ton châle. Il faut rentrer. J'insiste. Où donc es-tu, mon cœur, que tu ne m'entends pas? Elle rêvait d'ailleurs, mais préféra prétendre qu'elle était allée voir comment vont les semis. Elle rêvait des lendemains couleur de cendre et parlait des châssis qu'on n'ouvre qu'à demi. Elle a pris, à regret, ma main pour revenir. Un ver luisant brilla dans l'herbe devant nous. Je rêvais, dit Elsa, tantôt de l'avenir. C'était qu'elle écrivait tout bas, le cheval roux. Rêver de l'avenir est chose singulière. Il fallait qu'y rêvât cette main qui tissait. Y rêvait-il aussi quand s'attacha le lierre? L'avenir, mais qu'est-ce que c'est? Tout rêve d'avenir est un rêve de vivre. La belle au bois dormant s'éveille après 100 ans. Au bas des feuilletons, toujours, on lit « à suivre ». L'homme croit régner sur le temps. Il va parfois pourtant chez la cartomancienne, une lettre, un voyage, et nous nous étonnons que l'avenir ressemble à la fortune ancienne qui n'a fait que changer de nom. Ton avenir rêve éveillé, rêve qui dort. On jugerait tout simplement que tu l'oublies. Est-ce que ce n'est pas tout simplement toi, mort? Mort dans la rue? Ou dans ton lit? Sans doute. Et que veut-on qu'à gémir on y fasse? Oui, tout le monde meurt un jour, et puis après. L'avenir, justement, c'est ce qui nous dépasse, c'est ce qui vit quand je mourrai. Mais si la vie, un jour, l'homme, et la prime rose, et tout ce qui palpite, et l'oiseau que l'on voit, si tout allait mourir de cette mort des choses, tout allait mourir à la fois. Certains hommes diront que ça leur indiffère, et que tout se termine avec leur propre vin. J'entends leur « qu'est-ce que cela peut bien me faire ?» Rome brûle, quand c'est ma faim. Faut-il que cela soit gens de mince nature, qui n'aiment pas la vie assez pour s'oublier, comme si celui-là qui dort sous la toiture en était toujours l'ouvrier? Ce cœur recommencé, qui bat dans les apôtres, ou comme le héros s'appellera pour vous, il sait que plus que lui, l'avenir, c'est les autres. D'aimer, on dit qu'il se dévoue. Cette affaire du sang que l'on a dans les veines, rien n'est plus naturel que ne pas le compter. Ou rester tout le jour à regarder vos peines, petite et pâle humanité. Ceux qui n'y rêvent pas sont des briseurs de grève, ils sont les ennemis de l'avenir nombreux. Comment se pourrait-il qu'à l'avenir ils rêvent, puisque l'avenir est contre eux? Ils sont le loup de l'homme et l'assassin vulgaire. Comme ils misent toujours sur le mauvais tableau, ils jouent à qui tout double et vont de guerre en guerre. Retarder demain, c'est leur lot. Un jour viendra bien sûr, dans leur peur légitime, qu'ils abattront l'atout monstrueux, préférant au triomphe du bien l'énormité du crime. À l'homme heureux, la mort en grand. Un autre menacé du nombre millénaire, d'un linceul collectif pour s'y envelopper, et dans son trou de rat, il se passait les nerfs sur les tronçons de son épée. Ah! S'il avait connu le secret de l'atome, il aurait fait beau voir le monde où nous vivons. Mais il n'est pas besoin d'évoquer les fantômes. Voyez comme on meurt au Japon. L'avenir
est l'enjeu de cette banqueroute, qui commence et qu'on croit arrêter dans le sang. Mais les hommes parqués dans la nuit, sur les routes, parlent entre eux du jour naissant. Rien pourtant n'est si simple. Époussez chaque porte, et vous y trouverez des problèmes nouveaux. Les visages humains sont de diverses sortes, et celui que l'on aime est un souci plus haut. Il régnait un parfum de grillon et de menthe, un silence d'oiseaux frôlait les eaux dormantes. Ou près des fauchaisons, montrant leur sol secret, l'iris jaune trahit l'avance des marais. Du cœur profond de l'herbe impénétrable au jour, les roseaux élevaient leurs épis de velours. C'était à la fermée, quand rougit l'encoulis. La terre était mouillée aux pieds des fleurs cueillies, et mes doigts s'enfonçaient, plus bas que le soleil. Et je songeais qu'il y aura des temps pareils. Et je songeais qu'un jour pareil, dans pas longtemps, je ne reviendrai plus vers toi le cœur battant, portant de longs bouquets pâles aux tiges vertes. Je ne te verrai plus prenant les fleurs offertes. Et le bleu de ta robe est le bleu de tes yeux, et la banalité d'y comparer les cieux. Je n'irai plus criant ton nom sous les fenêtres. Je ne chercherai plus tes pas sous les grands hêtres, ni tout le long du bief, sous les saules pleurants, ni dans la cour pavée à tout indifférent. Les miroirs n'auront plus l'accent de ton visage, je ne trouverai plus ton ombre et ton sillage. Un jour, dans pas longtemps, par l'escalier étroit, et je ne craindrai plus jamais que tu aies froid. Je ne toucherai plus ta chevelure au soir, je ne souffrirai pas de ne jamais te voir, je ne sentirai plus le cœur me palpiter. Pas un mot de ta voix, dans la chambre à côté. J'ignorerai toujours ma profonde misère et je ne dirai pas que le monde est désert. Sans l'anneau de tes bras dormant au grand jamais, j'ignorerai toujours combien je les aimais. Vois-tu, comme la vie et la mort sont bien faites, l'enfant pleure au retour que s'achève la fête. L'homme a sur lui cet avantage merveilleux de ne pas emporter ses regrets dans ses yeux, de ne pas emporter ses regrets dans ses yeux. Par un effacement immense et raisonnable, et béni soit le vent qui balayera le sable, et béni soit le feu brûlant la lettre lue. Mon amour, que voulais-tu de plus? Il est des mots que ne peut suivre qu'un silence. Et quel autre bonheur aurait ta violence, aux nuages changeants, nuages échevelés, qui se dispersent enfin sur le ciel étoilé. Décrochez, mes amis, ces tentures funèbres, qu'un autre, à sa douleur, abandonne sa main. Le parfum de la vie est au fond des ténèbres, où, sans voir, on la suit à ses pas de jasmin. Sillon n'est plus assise au milieu des concombres. Sillon ne ronge plus, veuve plaintive et sombre, son cœur comme un grain de cumin. Nos ancêtres géants avaient peur de leur ombre. Ils craignaient que le ciel sur leur tête tombât. La nue humiliait leur échine et les nombres. Les entrailles d'oiseaux les faisaient parler bas. Les superstitions ont fini par se taire, et rien ne glace plus le sang de nos artères que la tombe au bout du combat. Je ne suis pas de ceux qu'affolent ces mystères. Je ne suis pas de ceux que rend triste la pluie. Je l'entends pénétrer avidement la terre. J'aime le vent, j'aime le gel, j'aime la nuit, la lueur de l'orage et le bruit de la grêle. J'aime le changement des choses naturelles, comme le grain aime le muid. À quoi sert de chercher aux saisons des querelles, que mûrir et mourir soit la même chanson? En pleurons-nous la fleur, quand nous cueillons les rêles?
Pourquoi mener partout ce deuil où nous passons? Au rougir de l'automne, on lit le printemps vert, et la nécessité neigeuse des hivers est déjà grosse des moissons. Poètes, dispersez vos symboles pervers. À la Camarde, ôtez l'usage bleu des faux. Cessez de sangloter tout le long de vos vers, dont chaque pied semble monter à l'échafaud. Par le chemin de croix de vos épithalames, je vous dis que celui qui brûle aime la flamme, et que c'est le feu qu'il lui faut. Et le noyé qui part, emporté par les lames, comme pour une fête, entend le carillon. À la poubelle enfin, flanquez le vague à l'âme. On va nous prendre pour des chiens si nous crions à la mort, fût-ce avec l'excuse de la rime. Par le soleil des dents, nul que nous ne s'exprime. La bête pleure, et nous rions. Nous rions seuls au monde, et notre rire prime sur la peur animale et le cœur accablé. Nous rions de parler, de ce que nous apprime, de l'auroch dessiné, de cultiver le blé. Nous rions de compter, d'écrire, et la victoire est plus d'avoir ouvert le livre de l'histoire qu'au firmament savoir voler. La vitesse du train, non le heurt au butoir, voilà qui fait l'ivresse à la masse lancée. Et ce n'est pas le cri du bœuf à l'abattoir qui s'échappe de l'homme et qui nomme pensée, qu'est notre vie, au prix de tout ce qu'elle est, elle. Vienne ou ne vienne pas, le temps des immortels, c'est le sépulcre des passés. Mourir n'est plus mourir à ceux-là qui s'attellent au grand rêve de tous, qui ne peut avorter. Ils sont hommes d'avoir secoué la tutelle d'une vie à soi seul chichement limitée. Et le héros d'hier, lui donnant sa mesure, chaque jour, plus nombreuse à l'assaut de l'azur, c'est la nouvelle humanité.